Sana DP Oto. Oh, banongkrong di sini kamu eh. Kok di sini DP tanpa banongkrong ini eh. Bagus. Aduh, kenapa? Kenapa suruh pulang? Aku cuma Putri itu dia tidak bilang mau suruh pulang. Cuma dia batuk akan. Iyo Alvin, benar cuma Mali Putri tidak bapak pulang pak guru. Cuma asal nggak tahu ke sana, DP babatuk itu 1 juta DP arti.